Lulu Reimer, tikilluarit. Qujanaq. Tassa uanga illit isimmatit eqqarsaatitit ilaanni nassuiaallaqqissorujussuusaravit, soqutigisartorujussuugakkit. Taava siullermik maannakkut ulluinnarni nappaateqaraluarlutit, ulluinnarni qanoq ilillutit peqqissuseq imaluunniit qaamasunik ajunngitsumik nuannersunik eqqarsaatit ujartortarpigit, qanoq ilillutit inuusarpit ulluinnarni? Aallaqqaassuutigalugu eqqaassavara. Nappaateqarama katsorsarneqarsinnaanngitsumik, taavalu inuunera sivisuinnaarnikuuvoq. Soorunalimi tamanna eqqarsaatigigaanni ersinarpoq. Ilaatigullu eqqarsaatit taamatut sarsuatiinnaleraangakkit, ersineq, qanormaa angsti, qanormaa kalaallisut. Ersineq, ersineq, annilaanganeq. Annilaanganeq. Depression, aliasunneq. Aliasunneq, aliasunnerujussuaq takkuttarpoq. Taamaakkaluartoq ilikkariartorsimavara qanoq inissaqartinnissaa pingaaruteqarnera. Taamaasillunga aamma eqqaamasarnissaa una suna tamarmi, qanormaa taasarpaat, imidlertidige, qanormaa taasarpaat. Qaangiuttarput. Qaangiuttarput. Qaangiuttuaannarput. Ja, ja. Aamma ajattunnginnissaa inissaqartinnissaalu. Ja, akueralugit. Akueralugit. Ja. Tassa. Tassa taamaapputit, taamatut inissisimavutit. Taava taassuma saniatigut, tassa eqqarsaatit ila atorlugit taamatut ingerlaarputit. Qanoq ilillutit aamma ulluinnarni nuannarneq, peqqinneq ujartortarpigit? Imatut uanga isigaara, napparsimaleqqaarama aliasunnerujussuaq taanna atuaqqaarsinnarlugu aatsaat taassuma kingorna nuannaaleqqikkiartorneq taanna misigeqqikkiartulerpara. Ilaatigullu soorlu pilluarneq tikittarlunga. Aali katsorsarneqarsinnaanngitsumik nappaateqaraluarlunga. Inuunera sivikillerujussuareernikuugaluarluni kisianni pilluarneq, nuannaarneq sumi tamaani nassaassaavoq. Ja. Taava malugisarpara aamma qujamasunneq. Qujamasunneq tassa, qujamasunneq aamma taanna misigisaqaara ilaana. Ja. Uuminalaaginnarami aatsaat napparsimaleriarama eqqarsaatit tamakkua takkuttalerput. Tassami aamma eqqarsartitsisupilussuugami taanna napparsimaleraanni inuuneq sivisuinnaaraangat eqqarsartariaaseq taanna mumerujorujorujussuartarami aamma. Ja. Imaat, sunaaffa inuuneq aamma illuatungeqartoq imaluunniit. Inuuneq allaanerusumik isigilerlugu. Ia. Isigineqarsinnaavoq. Soorlu qanoq nassuiaatissavara. Siornatigut eqqarsaatigisarnikuunngisakka eqqarsaatigisalersimavakka. Aamma tassami fokusera tamaat avatangiisinniikkunnaarluni ilummut, ilunnukartikkakku. Susoqaraangamiuna nuannaalertartunga, susoqaraangamiuna nuannaarneq ajortunga, susoqaraangamiuna isumalulertartunga, avatangiikkunukua akornanniikkaangama, tassami aamma avatangiisit sunneeqataasaqaramik. Taava aamma apeqqutaalluni qanoq uanga inuttut inissisimaneq, naleqartitakka aamma apeqqutaallutik avatangiisikka aamma, qanormaa taasarpaat, tiltrækkertarpakka. Tassa takkuttarput. Ila, ilinnut tulluartut, taamatut. Soorlu assersuutigalugu nuannaanngikkuma, imminut naammagisimaanngikkuma, inuit aamma taamaattoqatikka uattulli qanormaanna, ja, atia. Naleqartitallit. Magnetitut. Ja, magnetit, taakkua imaattulissavakka. Takkussuutilissavakka. Takkussuutilissavakka. Ja, ja. Taava akerlinganik imminut paariguma, imminut asaguma, Imminut nuannersumik eqqartortaruma aamma inuit asanninnermik kisiat oqariartuutillit magneteq atassami. Imaattulissavat automatiskimik. Ja, tassa. Tassa inuuneq tarrarsuutitut. Ineqatigut tarrarsorfigisaratsigu. Taama. Ila. Tassami inoqatitsinnut taakku takujuminarnerusaramik. Ja. Taanna ajoraluartumik amerlaqaagut taanna tappiiffigisaripput. Imaluunniit qanormaa oqartarpat. Tappiffigineruagut inoqatitta, kukkunersiuisarnerit. Ja. Igussisarnerit. Ja, ja. Tassa una ilikkarnikuuara inuk inoqatiminik igussisoq tassaasoq imminut arlaannik iluarisaqarsimannginnami inoqatiminik taamatut. Tutsillugit. Ja. Illuatungaatigullu ajunngitsortani ila saqqummertinniarlugit, eqqumaffigilerlugit imaluunniit akuerisimaginigit taava inuit ajunngitsut, nuannaartut, ajunngitsunik atartannitsit, tamakkua takkussuutilissapput. Suu, taamani. Ja.